oinno guruf. Tará ki goijjé hoó sai? Goijjé ki? Ki añáre furale hono dhakuttu hóti gorí no faribi. Ar tore dhabol kaçá kemfottú uçíbo. Subhanallah bole. Hoto Umoror hái, Umoror furai félai baade Abu Lulu Mojusi Umoror furai diba. Fojoror namaz, ze Umor dekíle cóitane dhoraito, kiyé dhoraito? لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Mishkat Shorifor hádis. Hozorot Umor zettót mazé, Hozorot Umor rodiyallahu anhu zettót mazé rasta bái zaito, ki bái zaito? Rasta bái zaito, cóitan rasta íbattú oinno rasta dórito. خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا في الدين. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ar ek hádisor mazé formaiyé, boro beimanor bútore boro lidar accíl, boro gobdaror bútore gobdar lidar accíl bóille Umor. Islamor bútore lidar accíl bóille Umor. Subhanallah bole. Kiyá? Demak diya Allah. Ki diya Allah? Demake bábise honnán bála, honnán hóraf. Hoó huzur, añí guruf gorí. Hoó guruf goros tui? Eto guruf goros. Uggwá tákse na. Zibá tábi da, uggwá tábi. Fata jamati zata gola no disa. Ebar ibár de, tiya hon dile ibár de. Ebar dile ubár de abar. Ekzone só guruf gore. Bái, onora mato ká? Ere fisóttu mato ká? Bái, añí onora te boturi massa, añí onora ducmon age fúno. Añí Kuranor ayat dolil diyum, hádis dolil diyum, incállah. Hozorot Umorore kiyé dhoraito? Cóitane dhorai rasta dito. Hé Umor, ze Umoror bisar accíl de cóitto, 70 fuar uddú fiça. Oinno zone hosúri goille dui bari, 70 fua goille sair bari. Hozorot Umor rodiyallahu anhu, hé Umorore uggwá munafeke háitte, munafeke kotol goijje namazor thaimot, fojoror namazot. Accá, Umor duniyattún céc gorí félai Islam giyói? Há? Jihad giyói? Islam fura giyói? Abar uiththé Hozorot Usman rodiyallahu anhu, hoó de añí así abar. Hozorot Usmanore norom fai, íbare yó céc goijjé. Yar fore zai ar uggwá uiththé bagor bacca bag, hoó de añí Ali así. Abu Talebor fua añí hoó de. Subhanallah bole. Ali hoó de ebar añí. Añí ebar beimanor gucthí munafek ókkol añí. Alire dekí dun. Yar fore ze ekzon ekzon uiththé, ekzon ekzon abar uiththé. Zetót mazé beci Háled bin Walid rodiyallahu anhu Uhudor moidanot to zuddó goijjé de odolor fokké, beimanor fokké, laásottú zai Allah fírai diyé, jihad goijjé de imandaror fokké. Subhanallah bole. Fare hon. Fare hon. Hé hísabe Allah añára bekkúnore demak diyé, báfi sai, hók honnán, batel honnán. Hók honnán, batel honnán Allah ki diyé? Demak diyé. Báfiyóre sai. Bái, hé hísabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé, Allah nize hoiyé, añárar zimmadari ki? Há? Racon sura, ges sura, soil sura, sabon sura, inde zimmadari? Accá, ges no fa, ek mac ges no sura, tar gole barainde jahannamot dibo. Sabon no sura, sabon sára ga duiye fiça dibo koborot. Hone, tui last sabon no fos, tore ga duiye ga hone aito hoiye, koborot sual goribo na, hono huzure hoiye na. E, tore sabon gura hone aito hoiye, to diabetes odi fiça dibo. Tama deba, serwa longi keno fiça, tore 300 tiya longi hone minto hoiye, koborot sual goribo na. Goru gusso no dehós, tore hone hoiye olamar diba kaito, koborot sual goribo na. Tore fua namaz sora haito hoiye, koborot sual goribo na. Bout zone hoi, tar maze accu muka, accu muka hale jahannamot dibo de hon hadis asé na? Te to accu muka tara tari do, ate dekí ha. Oi, hai, hai, fata masu do, hai, moza. Ere kera rai dibo de. Fanga saram moza. Ar bout bar hai, o dudur fanga sala to halal hoi dilo, din hani ki hai to, hone kitabot asé ni, haram diya. O dudur kitabot nai, tole tore ni ki bhaiya. Fanga sala moza hoi gele, kesa muri di, bain di, man randile. Far kura uf. Fano hore diri zodi hali zul hom diya hore de. Far kura zodi age hosa gela. Etor hoda agar kura na hai. Hoda udur kiran de thik ase desi kura. Tot taza. Far kura ko ani halat diyore bada ba tel diyore zul di di. Iba ki kura hai diba tui tot taza no hol di ni di. Fere re haba. Ki to koro to re ha? Ar zon rore ki ho? Hóde añí faror gura no hái. Zulum no? No mato gó? Hélle tuáñra ere asé no, hono kemp faibo. No táito gá. Hóde añí goru gustu hái, hóde faror gura no hái. Añí hóde uin no hái, in no hái. Górot zoli bekkín hái kutuluti. Yián mani zulum. Córiyotor mazé yián nai. Islamor mazé honíkkare zulum no goré. Hétolla bái, zulum honíkka, zulumor niyot no goríba. Añí ar zone zulum gorí dile, añáre ar zone goríbo. Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin. Allah hóde añár fisali ar zon dibo, añár fisali ar zon dibo. Hé hísabe koboror mazé fosno no goríba. Kura ki háli, gusso ki háli, bát hotta háli, tore hono hoiye bibinno forona háito, bát kano hos, sual goríbo né? Tore hono hoiye dhail di alu bátta háito, sual goríbo né? Tore hono hoiye forona bát di háito, gusso kano hos, sual goríbo né koborot? Sual no goríbo. Tore hono hoiye furan hor gat dito, tore hono hoiye faní golo de gori atot dito, radu gori no dos, iPhone mobile no dos, tore hono hoiye hala bou biya goitto, hoibo na? Hé? Te bou hala óile jahannam. Bou biya de óile jahannam de. Hala óile jahannam no. Hala óile jahannam no. Fotobor biza ditti, dindar se biya gor. Ettur hoiye de, héçe lamba ówa foribo, fataijja dhoóñr ówa foribo, héçe mota ówa foribo, hotá na. Hín hoiyé ni? Te tuáñra bou sabe te mazé hoka, hé, tuáñra ekkán hotá kiyal goriba, e bura buriye beci hoó diya, eçe to bura asé diya. E bahambara hotá gún ekkán hotá no hoó de. Ki hái bura óiye de hori hori. Jihadot zaite horiya, o dudur zaite bura accíl ni, to no hoó de. Hóde Mog bagiye bóle Mondu tola félaiye bóle. Keén lage? Ó gualoddu, ó nana, dada, sasa, bura manúic, tuáñra no zaiyo, tuáñra no añára deci gura di beçaiyum. Tuáñra dua hole goró na, ala na taka. Himmot kaba eto zat din ora. Ebong Mog bagile hotá óibo mone hoibo te. Mog bagile félaiye de bóle. Añí sob somoi hoi, accá thík asé, ya onorar iín kiyór gor? Tottar gor? Kiyór gor? Telbal, sáriyo telbal, hoggwá bai. Hín no né? Accá, telbalor gor gán zodi tui niyó, héngo zodi niyala dile, híte gúm zaile tui sai fai fari, honikka sai fai fariba né? No mate gó? Accá, niyala diye, bou fuain só, hossa dala hásar zeni di dekke, fuain loi bou loi. Tui eçe ki re? Hóde añáre niyala diye de, hone? Hóde falana ye. Kiyá? Hítattú añár gór yían bóle beci háitte ador lage de tolla. Honikka táiba né? Rastar meçi táiba né gór ar zonor di? Tóno buzó. E telbalor giyar gór yían ar zonor di rastar táiba né? Honikka faille maramari, janjali e dibo né gór yían? Telbalor gór yían. Honikka e dibo né? Cúndor gún hosuri sára. E diba né? Toi telbalor gór zodi eri no do, nizor dui tala tottar gór. Zaga, zomin, goru, sagol, mucór zak, solor zak, háñcor zak, dánor fara, solor háidda, binisor háidda, alu gular bosta, morisor bosta, keti, edún sombot, to Mog bagire diyar ká boi táikko. Ó gairotwala musolman, juwab de asé? Hóde añáre sinon né, tore ke sina mara? Ere niki sinto Mog bagire hoici na? Ekzone ekzone hóde añáre sino né, hóde tui ki? Hóde añí fulicor ekena, ó nauzubillah. Tui dór tabbiri. Hóde añáre sino né, hóde tui ki? Añí siyasir fore rong sai diba. Añáre bezari. Ki dór ham goille to barba. Na, na, hóde nga gotila, to ki hóde tui? Óde añí kukuru muru, óde bandar. Diye fira, óde ditare. Hare diye de fira age. No mato ká? Foila cúrur maze dóri dóri ziyolot diye de beki honni nora. Sai sai honni nora, goribor naki tuan goro na. Ói ze buzir ekena, taimur ekena, lawakar ekena, sekkemur, sekkamur baina, timur engar hozon, itar loi do do de. Fira itar cúru. Bái, guccá no, ar hotá Titanic ke laibo. Onora to bafsai, zedún egana goribi gor, duniyar loi egana no goribi, gor baza nai, ar zonor zulum no goribi. Bolta hái, zulum no goribi, yián Islamot nai, yián Islamot nai. Arkanor zominot hosto faiye de, ar zonor bolta hái. Ar zonor dol di, hambul besaiye, goru besaiye, bira besaiye, buzir dol dahai, mememur dol dahai, lawakar dol dahai, temur dol dahai, en mane? Na mate ká? Hé to dahai, eriyo zulum, eriyo to dahani cúru goijje, eriyo. Talim cúru goijjé Allah na Rasule, hono dino zulumor sima asé, zulumor sima asé, sima céc óile tora Allah en ekkán somot, en ekkán aibo, lonki kinibolla tiyar no táibo, ar zonottú lonki udár loi fura lonki fina foribo. Fare hon? Fare hon? Tutala tottar gorottún, zaga zominottún, sompotottún, bildingottún, niyalaiyóre, tel balor mazé gora gori dibo hon? Allah no hoódde sai, tuáñra Allah hon na? Ar ibar Allah, te no hoka. Hone niyalaiye? Hísab no hoka bazi, hone niyalaiye? Allah. Hé hísabe, accá, ere ar hacón de héçe, dhoóñr manúic asé né? No buzó, Allah tará bála hotá. Kemp 5 or mazé foicá wala manúic uggúa nái? Kanada wala nái? Amerika wala nái? Digiri wala nái? Dhoóñr boro alem nái? Accá, tuáñgor manúic nái? Gabottor dhoóñr asé né? Asé. Bormar uggúa asé né? Nái? Asé. Accá, hono kempor mazé, kempor sát acótte loiyóre, Kutufalong foijjonto ere bútore, ba Cómsor bad dói kenin alada. Ere bútore, hono ekkán en asé né, uggúare hombol duwa diya? Hé? Hoto huzur, iba Bormar mazé dhoóñr manúic accíl, telo botol duwa. Diye na? Buijjó na, e dhoóñr manúic táile gat foribo, córiyotor hotá héilla dibe ki? Hé hísabe, accá thík asé, hoto iba moulovi sáb, sábon tinnán diye? Imam sábore tinnán diye sába? Bule atikká ólla bái, gonat bule to hote. Honodin no dibo. Honodin no? Accá, hoto huzur añárar madi sóil 22 kezi diye. Ói na? Ói bole. Hore diye de? Maziriye 13 kezi. Maziriye 13 kezi. Accá, maziri gua telor botol age mena age kúli fela. Besi no mare bái. Ebe suza, sai asé? Tonor giya hudun no de, emashon no diya. Tonor giya no de? Ó 4 kezi wala, accá maziri bahana gori no de? Moulovi sábori bahana no gore? Ei hísabe beggín ek soman, tel botol dhoilla. Accá, hoto huzur ere dhoóñr maincóre sada tel botol de, goribore hala tel botol de. Ói na? Héçe ói ki hoó? Ói na? Tuáñgor maincóre hoto huzur sair fuñza, goribore dui fuñza. Hé na? Ek dhoilla, rosi ek dhoilla, gunai ek dhoilla, baic ek dhoilla. Cé abar aró dhoóñr maincóre iba leçami kiya? Kiya? Goribe to héçe zali ani fare na, tuáñgore bar kule diya, eta to corme, hitari to holla de, eba hora boice, boice. Bái, guccá no óiye, ar hotá monot asé, buzibálla hoiyé de, yián buzibálla hoiyé de, tuáñgor dui tala wala, ek tala wala, Allah de, girosore, ek soman, ek zaga rakí fare diba honna? Allah. Ehóno biccác no óiye, hotte biccác gori diba. Ehóno biccác no óiye ze Allaye beggúnore ek soman ek tel balot ek góror mazé ek zaga rakíyore lainot dóri racon hábai fare, híbare hoó de Allah. Híbare hoó de Allah. Ze Allah, hé Allaye hoó de Arkan ailo diyum de. Hone hoó de? Arkan ailo diyum de. Hoó de huzur keéngori loi dibi? Allah Kuranor mazé hoiyé, Sura Taubar mazé meli saiba, "إلا تنصروه فقد نصره الله." Honikka zodi modot no gore, hono dece no gore, honikka no gore, hono gurufe no za, honikka no za, ar añí mujahedor modot goijjum añí Allah. Subhanallah bole. Zeilla goijjílam Rosulore, zeilla goijjí, hare? Abu Jehelle guccí diya dala goijjé. Hoó de Muhammode ham beci betal gore, keén gore? Dormo beci barai fela, guruf bari zargoi. Muhammador guruf, sallallahu alaihi wasallam. Ki ói zargoi? Bari zar, ki gora za? Hoó de haçi fela foribo. Héen goi sairó dhagottú añí barit buzai de, sairó dhagottú nikel gol di felaiye. Ella uri, ella uri to jiya tolwara. Niyolibar ki nai? Kintu manúic uggwá zaite, na, onno bái baiya, siriyore, hélla gori diyaye. Muhammod niyolire hái. Hare hoó diya, Abu Jahil gori boro boro neta beggún giyé. Ekzone hoó de binna, hé, tora haçe sogore de hoó de Muhammodore hái. Ar Muhammodore hoó de Muhammod tora, hoó de ere, sa goijje, sa de hombol kuriyore, Hozrot Ali roziyallahu anhu. Subhanallah. Hé Muhammod tora, Muhammod tora, ahole ni, Muhammod ni ar ki baiya? Asé কথা, asé কথা, ar Muhammod tora ar ki baiya? Hé baiya, hé hisabe, hé accíl Rosul, hoçé accíl? Hoçé? Rosul hoçé accíl? Goriyanor bútore. Hoó de giyé kene? Sairó dhagottú kafer aái baade, ó Jibril aláihis salam aái de Rosul tuáñre zaite hoiyé. Añí zaiyum, thík asé. Sairó dhagottú ere miu laingar guccí di aiccé. Kemon laingar guccí di ere sairó dhagottú aite dekí añí zaiyum keéngori? Allah taala diyé de, Sura Yasinor cúruttu hoggwá ayat turi fúdi toi. Héngori Allah cíya diye, hoóde fú diyóre hontú meçi ennán tulo. Hoóde meçi loi mari firi, eçé saréta guttún, duzoror sokót foribó uitará. Allah hoóde, tuáñr ham maron cíçi do, har ham? Har ham? Ó Ruáingga musolman, aiccé de ki loi? Bañcor buza hon annila ki asé? Ekzon sai mari. Ki o? Agor somot bañcor buza annila ditará. Telfal annila dite lok ki asé? Huzur tará annila na. Itará enu ani. Telfal annila na becco. Cembu, sabon, sole bosta, amar to rosir muda, fanir tangi, diya hone, Allar hote sari, itará hote tará kena hone, ekta lari ulta hoi jai, hone diya? Udda, lonkiyo nai, apel nai, buraha nai, héngga zagar maze ze Allaye 12 lak, ehón 16 lak, 16 lak Ruáinggare hoor findai, tangi, fanir tangi, héndilla 1000 fut murar fore fanir tangi, zeçé riccá no goitto, añçite dhollaito, héçe truck edde bas gore fore, hossa dhol diyóre, ze Allaye Ruáinggare asmanottú rizuk foóñsai fare, hé Allaye fudor tolottú nizai fare. Subhanallah bole. Héngori niza, hoóde héngori niza. Tar ham óilde doijja fara, tar ham óilde doijja fara, rizukor bebosta gora ar ham. Ruáingga doijja faraiye, sole bosta diye hone? Hone diye? Allah. Bout gerami bái enol, bóin enol sinta goijje, Ruáingga ze ayer kol faicce. Hoóde kiya? Ó, baadi 12 lak bole. Toi sole bosta 5500 tiya óibo. Dai 250 tiya óibo. Allah zane, añára kettin Bangladec. Eçé zodi Ruáingga raké, añára sole hoçé, bát hoçé. Allah hoóde, Ruáinggar usila loi tuáñra doho. Subhanallah bole. Subhanallah no hoó kiya? Itará group no lobo. Hé? Ruáinggar usila loi tuáñra doho. Hone diye Allah? Na. 50,000-or uore gerami racon añár zana mote. Hoóde huzur, kiya? Ítarare faile, tuáñra fodde zará stadium ot racon no fa, tuáñrattú telo botol diya foribo, tok tok. Hoóde huzur, kiya? Ruáingga thaimor maze, Ruáingga aiyétte udda, kessú nai, hé thaimor maze bátor deci loi, hol loi, buraha loi, jane male nosrot goijjé Bangladec. Subhanallah bole. Hétolla Bangladecor ehsan zibonot fora no fariba. Honikka zodi Bangladecor dui zonor karone zodi Bangladec ittare galali goijje de nimok haram, kiyamotor maçor maze toré Allah dóribo. Bekkúnore hoi no faribi. Galali goré de honi no zane na, ine age aiccé de ine. Zatiyo Bangladecor Ruáinggare galali goré. No niki? Furan mikká aiccé de, Adil Adil na mikká ari. E hélla gure galali goré de. Hoóde Bormaiya, buzá giyé de noile tar baf Bormaiya, noile te Bormaiya. Noile tar ma Borma. Kintu noile Bormaiya honodin no hoó. Bái, onora guccá no óiye, yián buzáitam. Insar báca asé de, ontu, miyalla gunottu. Bangladecor maincé cóte cót percent muhábbot goré Ruáinggare. Noile etodin eçé táki no faitto, etodin. Honodin táki no faitto, fulic holiya. Fulic asé din holiya. Amerika. Holiya. Daha, daha jam Bangladec no niki? Ekzonottú fusárle ehón. Ba, amnar decor bari koi? Huzur, amar decor bari Gazipur. Gazipur hoçé? Dahár ekkán gori 2 gonta na 2 gonta 1.5 gonta gari sola fore. Hé hísabe toi Gazipur Bangladec, eçé zedún fulic asé Bangladeci. Ziyán raite dine tará duty de, rait 12tat táke, gari loi durat táke, Ruáinggare ki de? Fara dari de, tuáñra keéngori zonogonor, Bangladecor focásonor zonogonor, añára zodi gun fúzitam sai, añárar asé etto etto dile fúzi fariyum né? Fúzi fariyum né? Ó bazi ól, hé hísabe honó uggwá fulicor karone házar fulicore galali gora jaiz nai. Honó uggwá armir karone fottí armire, honó uggwá geramir karone fottí geramire, honó uggwá bediyaror karone fottí bediyarore, honó uggwá mazir karone fottí mazire, honó uggwá mujahedor karone fottí mujahedore, ekzonor karone házar zone galali gora haram, jaiz nai. Ebar añí ekkán juab di. Yá, ere no añí. Kemp 5-ot, ar sendar gun iye, ar sendar gun. Giye fura giye, ar din hoddé huzur, onottu abar hoçé kemp 5-ot, no aiccum kiya, here kemp 5-ot sendar sur. Hotá gán haçibo na? Haçibo na? Kemp 5-ot bekkúne sendar sur ni? Hé? Sendar bekkúne sur goijjé naki ekzone? Hozone sur goijjé? Ó bazi, itará no mate gó. Hozone sur goijjé? Ekzone. Ekzone zodi sendar sur gore de óile, bekkúnore sendar gura óile, guná ekka ekka óibo né beci óibo? Ekka ekka óibo né beci óibo? Hé hísabe Aijja añára beggúnore Allar hañsé toba gorí, honó uggwá fuaye hosúr goille bafore galali no gorí. Honó uggwá bolleke hosúr goille kemtiyare galali no gorí. Honó uggwá geramiye hosúr goille geramtiyare galali no gorí. Allah añáre buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ze Allaye e Ruáingga aiyédde thaimot kessú sára, ehón 16,32,000, 16,32,000 Ruáinggare gaibottú asmanottú háiba fare de Allah. Hé Allaye rasta kúli di no fare? Rasta kúli di no fare? Fare né? Fare de né? Aijjó de ekkán hotá biccác goríba, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Allar Kuranor ayat. Zar bútore Allar dhor asé, Allah fare, tare Allah rasta nai de entú rasta gorí dibo. Alhamdulillah bole. Toi Rosulore hoódde tuñí meçi entú loi fú di mari do. Kuran ayat turi. Rosule hoódde, ítara sarí dhagottú tuñí mari do. Ruáinggare hoiyé de tuáñrar ham doijja fara, héçe rizuk foóñsai do añár zimma. Añár zimma, kessú sára rizuk foóñsai fare, aijja no bosór, hé Allaye rasta kúli de Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Hé duror maze, meçir maze fúni mari diye, meçi gori agagura hono gori diye. Keriyar sokot goliyore, tolowar tolowar, dot eriyore, sok guzer, héçe bútore tane giya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Lottaiyore? Lottaiyore? No fa. Yaiyo, sarí dhagottú hoódde huzur Mok bagi. Zaibar rasta yó nai, aibar yó rasta yó nai. Toi aiyér keéngorí? Zaibar ki nai? Zaibar rasta nai. Ó, tará Kuranore biccác no goró. Zará Rosulor hádisore biccác no goró, tuáñrare zibonot ham no óibo, zibonot no óibo. Abu Jahelore beci buzai. Fura háyat bór buzaiye Rosul Abu Jahelore. Abu Lahabore buzaiye, hoódde tor hotá biccác gorí na. Tor hotá beza, lastottú duniyattún beimane zagói foijje. Januare zagói foijje. Yaiyo, biccác goijje Abu Bokor. Duniyat táite Allah hoódde jonnoti. Subhanallah bole. Biccác goijje Belal, rongó nai, sagaiyó nai, dogó nai, nokcáyo nai, rongó nai. Sentaro sira, zubbayo bára, honó dhagottú nai, góro nai, biçayo nai, Afrikar zolottú aiccé de. Ó Rosul, añí tuáñre bálobaci. Allah hoódde, ó Rosul, tuñí hoódde añí Belalore bálobaci. Subhanallah bole. Ekkuare toó diye, ó Rosul, tuñí Belalore hoói do, radiyallahu anhu, tuáñr fuare jonnotot zaibo de bóle Belal. Alhamdulillah bole. Hare dóijje de? Rosul hoói, ó Belal, añí Muhammad. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allah bade hono kiyá nai, ekzon Allah mabud. Ana Muhammadur Rasulullah. Añí Allah di feçáiye de Rosul, biccác goró né? Héttu Belal hoódde añí biccác gorí. Abu Bokor hoódde biccác goró né? Ó Rosul, biccác gorí, sadakta Muhammad. Añí tuáñr hotá biccác gorí. Hétolla hoói de Siddik. Subhanallah bole. Yaka hoódde añára ARSA-re bálobaci, oñá gottú zai gas gola de. Mok bagire bálobace, ARSA-re bálobace. Asé né na? Eçe bout zon asé, bouwore bálobace, faltu bonore bálobace. Yá hoile tita tita lage yá. E córiyotor hotá nai. Kemp faibar nai háli. Kiyá yá Allah wala fara to? Na, na. Astagfirullah. Ar kemp faibar to 3 tala dere. 11 manúic boire ekkán duanot, wifi salai, esáre nomaz no fore, more nomaz foijjé né ar honi fari. Ar hoi fari no fore fusalli. Hér bútore 11 zonor bútore só zon fua, zer fua de fualla bou aine dile manúic. Ar fañs zon hoicce fua. En babe de wifi sala, uggwá gom zinis nai, ere saat di. Hé hísabe bái, guná bondó goró. Guná ki goró? Bondó goró. Uggwá maincé bouwore bálobace, Allah jonnot dibo. Ki dibo? Bouwore bálobaca sunnot. Faltu bonore bálobace. Hoódde huzur, añí insaf gorí diri. Faijja diyar bálobace de bóle. Falture bálobace, bábire bálobace, bouwore bálobace. Fiça dibo naki jonnot dibo? Namaz gai, fa diye molla bikki na. Fiçar hotá no hoódde só. Fiça dibo naki jonnot dibo? Fiça dibo. Fiça dibo. Bálobace zonne bái. Salam dile hoón suwab? Ikká salam nai falla. Huzur tara honodin no hoó. Salam dile hoón suwab? Dile hoón suwab? Salam dile hoón suwab? Arekka dhoór gorí hoó, salam dile hoón suwab? 90 wán suwab. Bábire dile hoón suwab? Are, asé. Bábire dile 1350 gun óibo. 90 suwab. Te salam dito hoiyé de bouwore, maáre, bafore, fuare, sattorore, murubbire, ustadore, bouwore salam dito óiye, deke de hare? Afare. Ofisot zai, "Madam, assalamu alaikum." Kual fara, tor hore be salam dito. Salam bouwore dile no, kela na, ekbar dikka dile salam dito. Madamore salam dito, hore be dito. Hode huzur, hár sori debe, tor sori kata buro kina. Harami ham ka goras. Madamor hamne ki rizukor daitto? Saror hamne rizukor daitto? Rizukor faisala har daitto? Har daitto? Hode huzur, 12 tiyar maze 6 tiya dibo de bole, tahoile nomaz uddá no fori bura bura manúc sinta goijje de gura 3 mac. No gore? No, ho, siyasir fokkottu, siyasir fokkottu ki hoiye, hobor diye de, 6 tiya óibo de, 12 tiya, 10 tiya. Beriyan de, nomaz no fori ar uçánot boibo na, kempot. Obu, fúinno né? Hode ki, 6 tiya dibo de bole, tela botole de bana sollum bole. Are dal kei gori besi. Ó, Allare biccác goriya musolman, hode Allare bálobaci. Abu Jehele bálobaccíl, Allare bálobaci. Abu Lahabe bálobaccé, kintu Muhammadore bálo no baccé, zati yo beiman. Allah zanai der, "إن كنتم تحبون الله فاتبعوني." Itara maki nani are ducmoni ka boilla. Etu hot dibe je. Hoide go hatu makkun go ekka power laibo. No buze, óite fare tuáñra hom gori fare tai. Galali gori diba. Ya tora idea. Tora kemera bái tu galali gori. Noile are haza mila kha. Bái, guccá no zo, to goi, ze logo gan no zo. Zabo goi, ar zehetu utti hoi félai, utti hoi félai, ekka tani no fari diba. Ekka tan dito saini fori zai de. Kiyá to asé tani no fari, ar ubbá sendilla. Hari, Allah ar sóhi buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Honikiya zodi eri accíl Mokkar zominot, hode Rosul, tuáñre bálobaci. Hare bálobaci? Ó Muhammad, tuáñre biccác gorí, tuáñr hádis biccác gorí, tuáñr Kuran biccác gorí, tuáñre bálobaci. Añára kuttú zaiyóre hoóde, fozoror mazé Rosulore bálobaci, asorottú Abu Jehelore bálobaci. Añára kuttú zai hoóde, Abu Lahabore bálobaci. Ite beiman naki imandar? Beiman naki imandar? Hoóde huzur, añára mujahidore bálobaci, hoóde ekka maze maze Mog bagire bálobaci. Ite hoçiyar dalal. Abar iman ana foribo. Abar iman ana foribo. Hoóde huzur noóile, hoóde añárare Mog bagiye mare. Mog bagiye mare de bekkún aigiyé, tui aijja. Tarforeyó Mog bagir dalali no gorí, ar tore zulum no goris. Mog bagir funda no goribi. Zibonot no goribi. Hoóde huzur gorile laf asé, gas golai dibo, tore tor beçir uddá dibo. Hoçé asé, Sura Bakara 120 nombor ayat, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Zibonot, "ولن ترضى", honodin razi no óibo, no óibo. "عنك اليهود ولا النصارى", Yuhudi edde Nasara, Mog bagi, beiman, e munafek zati, honodin e kolimawala afon no óibo, no óibo, no óibo. Óibo, hoóde, "حتى تتبع ملتهم", tarar fore tal dile. Tarar fore. Hoóde huzur, añára sare, hé, bálobace, tor beçiyore sóri diye, tola bálobace. Afare hore niyala diye. Afa beggúnor górot asé re. Raitta táki diri, eto hoóde, afa hore. Hoóde huzur, añí fuan bisar gorí de. Keén goró? Di, o raitta añár fore táke na, dinor maze bóle sóri diye. Keén fuan bisar goró de? Mani raitta ere táke, dinot dukká táke, fuan fuan goré de bái. Itara doyus óibo naki ki musolman óibo? Tuáñrar ikká hoóide no, ini añárar ikká hoóide. Hoóde huzur, kiyá tuáñr ikká dur lage? Beçiyandorké rasta diya fore, bazi fotor maze, hoóde huzur ikká, ikká do bóle, añárar hoóde. Gari tuli hoóde huzur ekku sabo, hoóde sabi tamar. Tuáñrar beçiyande hoóde, añárar sabi to. Guccá óile goi na. Gari hoóde huzur, hoóde fare bái boin beggúnottu asé. Keén lage? Keén mufti de lage? 7000 to ebar noya fori aiccí bóle. 7000 asé de Allah dile. Bekkún siri madrasattu muhaddis aiccí ba. Hoóde huzur faribo, hoóde uçá na. Driver fotowa dilo diya. Era asé na, robo. Mufti dile fare fotowa. Morton de lage bolla. Driver fotowa dilo. Bout mutwalli asé. Imam sábe hoóde talak foijje fuare tái no faribo. Boro zaga foribo. Mutwalli hoóde huzur osubida nai, hangara do. Ar ki Abdul Hamid ke hotá, añí age gobaicílam ni, galali goijjé de, lolti de, hoi giyé. Allar kosom, honodin ói kele beyadobi no gorí. Goríbar niyot nai, zeto galali goríbi. Rosulore mana goijjé, Rosulor dorbarot no zaiyo. Beggúne mana goijjé, Abu Jehelor gucthí diya Mokka ola, Muhammodor dhake no zaiyo, zaile bezal asé, Muhammod fagol, Muhammod jadugor, Muhammod sallallahu alaihi wasallam jadugor. Hote saá foribo. Kiya? Noya fool uiththé bóle. Muhammod uggwá bóle noya fool uiththé, saito zai. Saito za. Saá de Muhammod, tuáñr hañsé aiccí de. Hote kiyólla? Tuáñre saito aiccí de, Abu Jehele hoiyé de, añárar ekena gucthí zun asé no hoiyé de, tuñí bóle fool, tuñí bóle jadugor, tuñí bóle kengán goró, dórmo betal gorí félo. Ehón ammá de Muhammod sallallahu alaihi wasallam, ó Mokka wala bái, añí honikkáre hoti no gorí. Añí ó Allar dawot di, hon Allar, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Añí ende aiccí de ó Allah fadaiya. Hone di fadaiya de? يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Hone di fadaiya? Allah di fadaiya. Añí ende aiccí de ó Allah di fadaiya. Allar hotá añáttu hoó foribo. Allar hotá añáttu hoó foribo. Ó Mokka wala bái, tuáñra zodi añár hotá mano, tuáñra zodi añár hotá mano, ki manitam? La ilaha, hono ilah nai, hono but nai, hono honikkáye nafa nuksan di no fare, cánti di no fare, honikká rizuk di no fare, honikká nafa nuksan di no fare, cántir malik, ocántir malik, rizukor malik, hoyator malik, moutor malik, koboror malik, asmanor malik, zominor malik, cántir malik, fottí ekzonor malik, illallah. Hone hoiye? Muhammod sallallahu alaihi wasallam. La ilaha, hono ilah nai, illallah. Allah ekzon, Muhammadur Rasulullah, ana Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Añáre di fadaiye de Rosul, tuáñrar hañsé foóñsaibolla. Rosule bóle dawot der. Rosule ere hodún asíya, hote ARSA ye ham gorer buli hoó. Hote dolil document ki? Ki diye Amerika? Hore. Hontú ta dolil tuadde. Kenke lagiya? E sirumot gúm zai. Bouwor fore bálobaca gore, tinno biya goijjé de. Hote document ki? Ore kual bára. Héntu táka dumuk gorbo Arkanot lage. Bangladecot zar. Busidong, Rasidong, Mongdu óitole, héntu zedún mune asé, Tom Bazar, Boli Bazar, Cah Bazar, Beicca, Beiccidda, Busidong, Rasidong ottu bái bái lac aiyér, aiyér né no aiyér? Házar házar manúic ehóno aiyér, taráttu fusár lo document ki? Taráttu fusár lo. Hoó de huzur, document, aró ki document? No dehós, helmet no dehós, sóke no dehós. Giyé de 40 zon. Giyé de laçi loi, ki loi? Ki loi giyé de? Laçi loi. Bañsuro do accíl hokkán. Yar fore accíl de lamba do. Yar fore accíl bonduk. Yar fore accíl piskol. Yar fore accíl wireless. Yar fore accíl 47. Yar fore accíl helmet. Ó, Miulaingattú tohón, Miulaingattú matá gura, Timolaingattú fet korar. Hédin de ruza tinno raikké bóle, Timolainga. Mani manúic goijjé de. Allah basa, Allah basa. E Allah basa bútore. Ói, sók guzari giyé hote, hédin de Allar kosóm. Timolainga. Bifodot foijjé bóle. Hé? Asé né nai? Faijjá hone, Indiya hone mal. Ó Amerika wala, Kanada wala, zara sóiyi jamator, hók jamator attuwa document asé né, proman asé né? Ó Kualbarar fua, Roksirar fua, Tarsira, no dehós, hín no dehós tui, helmet no dehós, video mazé, 47 no dehós, sorkare buzar lor, gúm nai. Miulainga bóle házar atte uçí tahajjud gore, bou buzar lor de, tui ki goró? Hote matá gura. Kiya? Hote are tai helmet. E dikká iba faile hontú kual baite. Faile de bái, hote ar átiyar hontú gilo. Hé? Ar átiyar kengori farailo? Hone fargara? Afganistan mari fela de bóle saf guri hái fela Afganistan re. Amerikar mazé helicopter de, drone tron za asé beggín di beçai. Afganistanor beggín alem, beggín alem. Ar ekka tén tuli amne goriba. Buzó né? Afganistanor beggín ki? Beggín sóiyi mujahed Afganistanot. Hítara bóle Allaré hoódde, "Ó Allah, tui no hoiyódde, وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ek. Dui lombor, ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Walla tui no hoiyós de. Yar fore arekkán en hoiyós de na, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Ín bekkín tui hoiyós. Ín bekkín tor hotá, toré biccác gorí. Walla tui arekkán hoiyós de na, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ek nombor arekkán hoiyós, إلا تنصروه فقد نصره الله. Honikka modot no goille tui goribi hoiyós de na, tor keén gora foribó? Allah buli hoiyé. Te Afganistan mujahid ókkole, "Ó Allah, añárattú mal tal beci hom, helikoptar asé beci hora hora dehá zar. Helikoptar zun ainné, itara zun misail ainné, zun bum ainné, zin átiyar ainné, ín zodi kessú faitam, ó Allah, añára to bout ham óito lage, ham gori faitam hoyek bosór, tui saile faribi, tui saile." Ó Allah, tui Mokka, 313 zon sahaba, hér bútore nouwan ne, sóuwan tolwar accíl báñga sura, hín loiyóre, 313 zonottú 700, 1000, 3000, lak far goráiye de tui no ne, Mokka loi diye de tui no ne, ki Abu itara helikoptar un añára di felaisé na. Tuli hoiye asé na, hare hoiye bole, fuañitte uri bole Allaré buza. Hare buza? Hare buza? Allaré buza. Allah bole, tunar maze zin aiccé bái, hínore ki gorí diya? Zettó hañdiyóre buzáiye, zettó hañdiyóre buzáiye, hé tunar maze Allah tarár bútore ekkán dor gola diye. Ki gola diye? Dor gola diye. Hítara hoódde obosta hóraf. Oçagottú de duwa guwa salaiye, fojoror age dur. Ekkán dene fare, ekkán helikoptar har átot, biman har átot, mal har átot. Yar fore hoódde Afganistan hamara hai. Subhanallah bole. 20 bosór fiça háiye, ho bosór háiye, ho bosór háiye. Hoódde huzur ARSA hoódde zibibo, aijjó háiye de 12 bosór. 2012 lóti maille ho bosór óiye? Ebbere héddur no mailleyó 2016 lóti maro, ho bosór óiye? 2016 lóti ho bosór óiye? No hoko. Ya sar, ya fañs, ho bosór óiye? 9 bosór. Ebbe 9 bosór dóro, 9 bosór. Hé hísabe aró há foribo fiça, aró há foribo. Afganistanot zodi muúminottú zodi 20 bosór fiça há foijjé dóile, Rohingyattu há no foribo? Añárattú há no foribo? Hái baade aiyé de, hái baade aiyé de. Hoódde huzur, hoódde dito buli Allah yad no faitto né. Ó, tar Srinagaror gótona sira, ó kitabottú meli sagói, uggwá alemor hañsé zai. Zodi Allah fiça sára zodi dec loi faitto buli, Mokka loibolla Rosulore dab bana foitto. Yián buzi no faros tui? Edún fiça há foijjé né sáhaba keramottú? Rosule guná goijjíl né? Rosulottú gaza ere, edukkún jihador moidanot fiça há foijjé, Uhudor moidanot, Taifor moidanot, sáhaba keram, Hozorot Hanzala, Hozorot Yasir, Hozorot Hubaib, Amr bin Jumuh rodiyallahu ajmain. Fiça no há? No há? Házar házar sáhaba no há? Fiça háiye, Zaid bin Hares, Abdullah bin Rawaha, Jafar bin Abu Taleb, Abdullah bin Rawaha, mujahidor komandar, Rosule bana diye, jihadot cóhid óiye. Hín ói baade, tar fore hoiyé de Jordan hamara hai. Fiça fiça cóhid ói baade, toi Allah decíyan ki óiye de? Azad óiye de. Ki óiye de? Hítara hoódde hoódde Mokka añárar. Mokka añárar. Allah hoódde tuáñra ham goró, Mokka tuáñrar óibo. Mokka tuáñrar óibo. Hé hísabe modot goijjé hon? Modot goijjé hon? Allah. Zará dolil só, zará hoódde ham gorér thík asé, mujahide ham gorér, tará dokument ki? Hoódde ítara keénge gorér? Ehóno sa, ehóno za, zaibe yó, raái no faribi, zibone to no faribi. Allah hoódde, e zeilla Abu Jahilla hoitó de, Muhammador dháke zaile fool ói zaiba goi. Muhammad zadugor, no zaiyó. Hoódde noiya fool uiththé bóle zai, hoózon bóle abar za. Abu Jahile mana goré, oçá búttu hontú za. Oçá búttu zai baade saá de, tuáñre kiyólla aiccó de? Hoódde tuñí bóle fool óiye de bóle añára zaite aiccí de. Hoódde añí fool no bála gorí. Tuñí ki hoódde Allah uggúa? Toi moribar fore fore jonnot, añára guná goijjí de, bekkín maf, bekkín maf. Tóile añára ekka fora zo. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ziín saitó de musolman ói zagói. Ziín saitó de kalima fori musolman ói zagói. Bekkín óiye óiye, lasottú Umarore di feçáiye, himmot ola fua ziba accíl íba. Hare di feçáiye de? Hare di feçáiye de? Ziba himmot ola fua accíl. Mokkar mazé boro lidar, bekkínor lidar, no dhorai di bóle hon? Umar. E hone loi faribá Muhammador holla céc goríbolla, tiya goré bóle to. Hér bútore Umare hoódde añí farim diri. Hare Muhammadore hái felaiyum. 100 uth diyum, edúkkun diyum. Accá, thík asé. Dóiye tolowar. Zaite zaite dókiye. Giya, Umaror malik hon? Hé mazi. Tohón na. Umaror malik hon? Umar hone banaiye? Umare demak hone diye? Hone diye? Gari sola de naki sole de? Toi gari zodi solto buli, ella tekan diye deki diyan mor tol tino sole ga? Hé? Sola de naki sole de? Sola de. Umare sola de hone? Naki Umar sola de? Sola de hone? Giye de hode Muhammadore hon holla loi aiccí buli hotte giye Allah doriyore resek kalle dhak gori diye. Allah to zodi resek kalle hanti diye, ki musori diye. E, te zai de hode Muhammad, añí tor bondú. Zai de ki hoiye? Dibe de fira dibolla. Ó hode, Umar de hode, ó Muhammad, aijja onto tore foribolla, tor dol beci bála, añí tor dol fargarale, añáre razi, añáre lobi ne, lobi mani, tore eri duwai de. Tóile kolima forai de, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kolima fori ki ói giyói? Umar ki ói giyói? Musolman ói giyói. Hare hon? Fitte giyé de hare? Muhammad. Gori diye hone? Fargare hone diye? Muhammador bondú hon? Abu Jahelor bondú cóitan. Abu Jahelor bondú cóitan. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor bondú hon? Allah. Allah musori diye. Hozorote Umar kolima fori musolman óiye. Foila accíl de har uzu, har ducmon? ARSAr ducmon. Foila accíl de ARSAr ducmon. Héntu accíl. Hóde ARSAre saf gori hái felaim, Abu Ammar re holla siri felaim buli loi de honna. Tolwar loi baire hái felaim de bole Cék Burhanore giye. Zai zai baade hóde bondú, añí tuáñrar fuare. Añí bondú, tuáñrar fuare. Hé duniyar mazé kolima fori baade aiccé abar. Ai baade hóde hore, e gulaite, ó Abu Jahel, sasa, hóde iba honne, hóde ai Umar. Ki hóbor? Muhammadore ainno ne? Tui niyos na? Hóde niyoli, tui tora tora ai. Kuwa bacce. Kiya? Tore di beçai de Muhammadore háibolla, tui abar ere ulta kau gili goi? Hóde ai bábi zai de, guri gari Abu Ammar thík asé de. Ó, thík asé de. Abu Ammar thík asé de, Ustad Hale thík asé de, Cék Burhan thík asé de, guri gari sai de. Hozrot Moulana Mustak ekzon asé de, sóiyi Cékul Hadis aibar dekí de. Iba óilde mucára horar, ummote fikir gore, tor dolore ketabur, tor hai. Abu Jahel hóde, zodi beçaito bout bála óito. Zodi beçaito bout bála óito. ARSAre maribálla tui de beça nai, kintu ora goitte de hóde, are duwa bad dile, tui are gulo jembe. Osubida nai, tor beton 12 bosór, ere boi thak. Are ho. Hoiba na hone ARSAre hai. Hoiba na? Honodin no faribi Muhammadore hai, en goille tui dóri óibi ne. Abu Jahel hoil Muhammadore hai, itar hai no de goi. Itar kobor hono hoibar ne, bekkine age de bole, itar gao bole. Fusar loi zara hoj goitte giye. Asé na? Añárar Mufti Umar Faruk sáb, añárar Mufti Umar Rahamani sáb, alhamdulillah, ehón Modinar mazé, subhanallah bolen. Huzur aile hono karone fusar loiba, onora huzurore yián ke mone goro, Ruáingga hoi gaba boro. Huzur Ruáingga niki? Moli Umar Faruk Ruáingga ne? Há? Ere bout zone hoó de añára Ruáingga. Híba kemfor mazé waz gore, yián mone no goriba. Híbare tuáñra Ruáinggar gore, thík asé, Ruáinggare bálobace, kiyór bálobace? Ruáinggare bálobace. Accá, hédin na huzur aiccé, Dahar huzur aiccé, Kutub Alom kemfor. Hédin na Jurat Al Habib aiccé, híba Ruáingga ni? No óiye? Dahar to alem no óiye? Híbare tuáñra Ruáingga hoiba bera fariba na hono? Ruáinggare muhabbot no gore de, geramor hono alem nai, hono nicá goródde nai, gaza goródde nai, fottek zon, 50 zon zonogon Ruáinggare bálobace. Allah tarare bálobace. Bolen Allahumma amin. Hé hísabe bái, onorattú maf sai, guccá lager na hono? Umare hara háito giyé de. Óde óde dol honno tare. Ayer hóde Muhammod tore bálobaci. Abu Jahelore ki goribi? Óde miss call diyum. Za. Ó sasa, engker Abu Jahel commander digai. Ki bolen, tore hái. Babu, añí ki goijjí? Tor dol bezal, tor dol dalal, tui munafekor dalal, tui botbagir dalal, kiristanor dalal, tui zatiyo munafek, tui tiyale bezal, tui Muhammador Allah sóitto, Muhammador Kuran sóitto, Muhammador dormo sóitto, añí Muhammadore bálobaci, bálobaci, tore no sai. Gori faijje né kessú? Kessú faijje né? No fare. Allah hoódde, Ze Muhammod sallallahu alaihi wasallam bálobace, añí tare bálobaci. Subhanallah bolen. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. إن كنتم تحبون الله, zodi tuáñra zodi bálobaco, فاتبعوني, añáre bálobaco no foribo, añár Rosulore bálobaco. Hare bálobaco? Añár Rosulore. فاتبعوني, yiánor misdaq óilde Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Añár Rosulore zodi bálobaco, يحببكم الله, añí tuáñrare bálobaci. Alhamdulillah bolen. Yá aiyó, zibáye sóiyi jamaatore bálobacibo, hók jamaatore bálobacibo, Allah hoódde añí tore bálobaci. Alhamdulillah bolen. Yá bout zone hoó, hoóde Imam Huseinore háiye. Añára háileyo, ódode Allar raste tulibo. Añára háileyo, incállah, ehóno hók jamaat ar asé, ehóno asé, ór talar aró uçíbo, honikka homai no faribo. Kiyá? Ebar buzái di. Sura Touba cúndor gorí meliyóre honnán tuli di saibo, hoi fare na? Añí lamba dahá no di, Sura Touba 28 nombor tuli 41 nombor foijjonto, eddur ayattún hono maincór, hono uggwá alemottú fusár loiyo, háli onorattú fusár loile ende hono hoiba. Noile 500 tiya loiba, noile uggwá hompokke faror uore loiba. Kiyá? Mana, masala hoile dam no tá. Hoóde huzur moulovi beton lode, ín sáf sáf hoiyé de. Gótona yián sáf sáf hoiyé de. Zibá tobligor murubbi hoó, boyan hotor fúnni na, sáf sáfor muntu. Hé, te tuñí kemedare galali goró de. Imamotir beton loi jaiz nai, haram. Bissá maiyafua, hánki maiyafua, hamade zediya yá tor haram bole. Nauzubillah bole. Ebar añí dolil di ere har házar alem asé hísabe, añí hétolla hádisor ikká no zai, Rosul uggwá jamaat tare Modinattú uggwá hoçé fathaiye, toblig jamaat onno zamikká fathaiye. Hé zagat giyé, tarar hañsé nosurot saiye, tara Modina olaré dei no fare. Nosurot no gore. Nosurot no gore. Kiyá hodune kiyóre dei no fare? Rosulore dei no fare de na? Héçe bole, hé, e zagar mutuwalli zibá asé, sóddar ibáre hábo hoóiye. Ki hoóiye? Dhaktore saiye, garuli saiye, no háre. Hóde uggwá, sóiyi uggwá, Allah ola manúic saiyóre, faduri sai ki goró? Noóile hono dórmor uggwá, zibá zara ura gorí manúic sai ki goró? Zaro, zarile gom ói zaibo. Zari ki zaibo? Gom ói zaibo. Kiyá? Héle siyara hoile no zare? No dehó, no zare, zare. Tohón bole hóde beci saiye no háre, hóde Modinattú uggwá jamaat aiccé, Modinattú uggwá, hóde jamaat aiccé, hóde ibáre hono zar óiya asé né só. Ekzon zaiyóre hóde, hóde onora Modina ola jamaat, tuáñrar bútore hono zar óiya dari asé né, hóde ki óiye de? Hóde añára sóddarre hábo hoóiye. Ekzon hóde, hóde incállah, hóde añí zari zani. Ki óiye de? Añí zari zani. Ami sóbade, tui ki zarar de? Hóde zani. Ami sóbade onumoti do na. Zari faribi, hóde fariyum. Hóde thík asé, hóde fariba, fariyum, giyé bole. Saiye bole. Sóddarore saiye dóri tuli. Hóde thík asé, zarile gom ói zaibo. Zarile? Híba to amattú ki hoódde? Bicúlla habe. Hóde zarile gom ói zaibo. Hóde zari do. 30 sóol diya foribo. Ki diya foribo? Sóol diya foribo, eto ba. Accá, thík asé, diyum. Añárar sóolor dor osubida nai, tarfore hare basa foribo? Añárar netare basa foribo. Foila bole fú uggwá diye, song mille areggwá diye, boicce areggwá diye, bego boi. Hóde sóol de, ki de ya? Sóol loiye, ami sábare giye. Hóde ki sóol? Hóde diye de, zari ore anni de. Hé? Ki hoó zari diyos? Hóde añí sura Fatiha fori zari di de, subhanallah bolen. Hóde kene buzili? Hóde Rosule hoiyé de sura Fatiha beggúnor dhaktor. Beggúnor Kuranor cefa óilde sura Fatiha. Hóde huzur añára likká de, enguri zari de gom kano. Tui mobailor modde afat de bottale dóra dóri din sot, tor fu hasubuni. Mobailor modde guna gori bade fu dile ham óibo. Hóde Kuran bezal, añí bezal de, Kuran bezal de, Kuran thík asé. Kuran thík asé. Hótom gora diye, toóu bole jine, bute fa. Bute no faibo ne, 11 mobail asé, 13 gan sola. Bute no faibo, Allah añárare mobailor gunottú hefazot gorouk. Allahumma amin. Ehón ami sábe hóde sóol, zariyóre sóol loile halal no óibo. Ki loibo? Kiyá? Kuran besiyóre lone ki ne? Hóde hái no faribo. Hóde ham betal óibo, hóde Modina zai. Rosulor hañsé giyé, "Ya Rosulallah, falana sahaba ibá ham ekká metal goijjé." Keén goijjé? Hóde eilla ekká metal óiye, soddarore hoódde e zaga, híbare zari diye, zari Kuran loiye. Kuran foriyóre zari, hóde ki loiye, sóol loiye, halal óibo né? Hare hóde? Rosulottú hotá bata, Allah Rosule hóde, sóol asé né? Hóde asé, táile ar uggwá diyo. Subhanallah. Hé hísabe ar dolil diya foribo na? Yar document ar to asé, ere kitab asé. Hé hísabe fani fara di, Mosola buz goríle, imamoti goríle, tiañ lollan ki asé? Jaiz asé né nai? Asé. Honíkkattú zodi mosola buz gorá fore, hattú buz goríba? Alemottú ze buz goríba, háli ki diya foribó? Tiañ diya foribó, no faille, adá kessú ulama sóle diba diri. Tókka kessú diyo na, bazi moloi ókkol, edún tiañ loi soli faribó na? Allah ar ulamaye keram ki jinis? Sóiyi buzíyore, hédmot gorí sumul loi, duniyattú iman loi zaibolla toufik douk. Allahumma amin. Kiyá hoiyé de? Héçe Kuranor ayat, en uggwá ayat asé. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Zettót mazé sairó dhakuttú kafer, sairó dhakuttú Modinattú, Mokkattú hoçé zargói de? Modina, añí muttán muttán hoiddé. Modina zargói, gare Sur uggwá gar accíl, bamma lugói táikke. Abu Jahelor guccí diya hoçé zargói, tolowar loi, faile kuçi félaibo. Zaite zaite tará garot lugói táikke, garot hoçé durmunno, óre guccí honni lagiya, haçoiya. Zatte aiccé, Abu Bakkar hoódde, Rosul, itará lore. Hoçé, hoódde aiccé, mate. Rosul hoódde, hoódde mate, hoódde tuwa. Dahá zar, are, far óre ki goré? Ekzon hoódde eçé táibo. Ar ekzon hoódde biyakkol. Eçé táile moccá zaliya no baizore. Eçé moccá ki bani diya? Baha bani félai, zal bani diya, no ki? Eçé, tahón, muta tarare ki eçé nai. Eçé hon asé? Zarar asami duwar, asami hoçé, héçe bútore. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu anhu, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tin zon. Ó Rosul, itará mate. Añára lottaré haçi félaibo. Eçé aigiyói. Zarare dhoraiccí, hítara eçé. Rosul hoódde no ki, ki goró da? Allah hé duniyar mazé dara diye. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Ó Rosul, tuñí Abu Bakkarore hoói do, keén hoitam, لا تحزن, no dhoraito, tuáñra tin zonor mazóttu إن الله معنا, añí Allah así buli hoó, tarare añáttu basai gorí diba Allah. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala arek ayator mazé formar, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Hé Rosul, añí tuáñre di façaiyí de, tabligor mehénnot goríbolla. Tablig mani ki? Foóñsai don. ما أنزل إليك من ربك. Añár fokkóttu zuún tuáñr hañsé foóñiccé, hotá beggín añár banda ókkolore zanai do. Fottí kuna kuna foóñsai do. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zubane formaiye, بلغوا عني ولو آية. Ó añár ummot, tuáñr hañsé zodi ze honókkan uggwá ayat, samanno ziyán asé yián tuñí zeddúr zano ar uggwár hañsé foóñsai do, ar uggwár hañsé foóñsai do, yián tuáñr daitto. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam arek hádisor mazé formar, ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Rosule formadde, tuáñra beggín zimmadar. Tuáñra beggín, fottí ekzon zimmadar. Kiyamotor maçor mazé zimmadar ine fare. Allah fottí ekzonottú fusár loibo, zimmadari ada goijjós kina? Zimmadari ada goijjós kina? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Hazrote Abdullah bin Masud radiyallahu anhu, sahaba iba formar, سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé prosno goijjé, sual goijjé, Allar hañsé hon amollan beci bála, hon amollan beci dami, Allah hare beci muhabbot gore. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة على وقتها. Ze bondaye fañs wokto nomaz fore, ze bondaye wokto mote fañs wokto nomaz fore, yar fore sual goijjé, ثم أي العمل؟ Yar fore amol ar ki? بر الوالدين, ma bafor ehsan gora, ma bafor hók ada gora, ma bafor etaat gora. ثم أي العمل؟ Yar fore amol honnán bála, honnán dami Allar hañsé? الجهاد في سبيل الله. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tin lombor formaiye de, ziba Allar rastar maze jihad gore, banda iba Allar hañse beci dami. Ar ebabe zodi añára táki, onora ei obosta kene bole? Ke boibar zaga nai, bole, tarfal nai. No boiye? Añára fottí ekzon yián buzí fañs wokto namaz foroz, fañs wokto namaz foroz, Romzanor maze ruza raká, maiki enga zara. Yián ki en goille tumi joto joto ken goriba? Maik ola ken goitta? Maikor awaz clean no de. Maik ola ni laza, tui maik thík gor, tui maik ola ken goitta mai? Last year no de ekkan hinki, ar loriya no mari, boitte boi no mari, tara holot tara ehón, tara saide boli giya. Maik en goribo de ni ar no. Onora amole sáte fúnori ke maikor uzu no saiyo, maiki belle táibo de bosór. Ar hotá fún age fúnilo. Fúni baade galali goille fore goijjo, age fúnile bero. Añára fottí ekzon zani, fañs wokto namaz fora nofol ne wajib? Itara no hoka, bekkúne hoó foribo. Buzá giyé de tuáñra guru fuba, añáre mariya wa, no matile hoiyum de. Fañs wokto namaz nofol ne wajib? Itara namaz no fore, Allah no mate kowa. Fañs wokto namaz ki? Foroz. Ruza raká Romzanot? Howa. Te san zodi uli zali 30. Tamme tamme mot, ya monot gori di dua. Idor dinot to ruza raké, keu din asé ya. Ina ala otta, ira aisha diba gase di idor dinot to ruza raké. Te etolla hoi dua. Romzan ruza raká foroz. Yar fore namaz fora, forda gora foroz, forda gora foroz. In bekkún zani, zodi tiya foisa óile hoj gora foroz, zakat don foroz. In de bekkún zani, hotá honnán no hoór, jihad gora, namaz soba, jihad gora, to hotá yanga no hoór. Yá Kuranot nai? Asé né? Te uzur tarare hoito na, taile eçe te uzur beci din hoito. 500 foijjonto ayat asé jihador. Jihad gora yó foroz. Kintu hoi Kuranot hoiye de naki hadisot? Kuranor maze hoiye, Sura Tauba, cúrut tuli dile 21 nombor ayat. Sura Tauba, 24 nombor ayat. Sura Tauba, 28 nombor ayat, 29 nombor ayat, 40 nombor ayat, 41 nombor ayat, 111 nombor ayat, in bekkún jihador, in bekkún jihador. Sura Ale Imranor maze asé jihador, Sura Nesa 95, 96, 97, 98, sob foijjonto jihador boyan. Yar fore zai Sura Sofar 10, 11, 12, jihador ayat. Aró házar házar asé. Hétun goni dile somaj óibo. Bekkún jihador ayat. Kiyór ayat? Jihador ayat. Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore fottí foroz adai goríbolla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sóiyi hádis, Hozorote Abdullah bin Masud rodiyallahu anhu sual goijjé, وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. ثم أي العمل؟ بر الوالدين، ثم أي العمل؟ الجهاد في سبيل الله، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar poigambor Hozorote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottún fusállar, ó adoror Rosul, Allar hañsé hon amol beci bála? أي العمل أحب إلى الله؟ Allar hañsé hon amol beci bála, Allah beci muhábbot goré honnán dami? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tohón Rosule juab diye, الصلاة على وقتها. Ek lombor or mazé fañs wokto nomaz, nomaz wokto, fañs wokto nomaz. Fottóm cúrur mazé Allar Rosule hoiyé de Allar hañsé beci dami bonda uba. Ziyán sai yián dibo. Dua goille kobul óibo. Bonda íbar muckilore asan gorí dibo. Acá tákile furon goríbo. Hamanir mazé borkot óibo. Zindigir mazé cánti faibo. Honnúa dibo? Fañs wokto nomaz fore, fañs wokto nomaz fore. Hé hísabe dui lombor or mazé hoiyé, بر الوالدين, ma bafor ehsán gorá, ma bafor ehsán gorá. Honó uggwá fua zodi ma bafor naformani goré, biyadobi goré, híba zoto Allah wala ók na keno, thíkana jahannam, thíkana jahannam. Ma bafor zodi naformani asé tóile. Tin lombor, Rosulor hañsé fusál de, ya Rosulallah, tin lombor, ek lombor hoiyé fañs wokto nomaz, dui lombor hoiyé ma bafor etaat gorá, ehsán gorá. Tin lombor or mazé hoiyé de, الجهاد في سبيل الله. Allar rastat jihad gorá, Allar rastat jihad gorá. Foila cúrut ki? Nomaz hoó. Hádis córif or mazé Rosule tinnán hotá hoiyé, hoó. Allar hañsé beci dami bonda uba, Allah beci muhábbot goré. Allar hañsé beci adoijja bonda uba, zibáye tinnán ham goré, hoó. Ek lombor, fañs wokto nomaz. Dui lombor, ma bafor ehsán goré, etaat goré. Tin lombor, Allar rastar mazé zettúne dhak de, ettúne jihad goríbolla toiyar ó. Foila cúrut ki? Tahóle ducmoni asíle tará to bazi át holi zaibo, ina e mati ali mati na. Ói to no tanile buzí no faribá onora. Añí zodi no tani boyan gorí, awaz buzí faribá onora? Thík asé, tóile. Tana no zaibo, ar hoile to sista. Ek lombor fañs wokto nomaz, ek lombor fañs wokto nomaz. Zará Arkanor mazé jihad goríbolla, Folostinor dham maille jihad goríbolla, hono decor mazé dhak dile jihadot zaibolla, zará toiyar, át tulo sa. Beggín razi to? Zubanottú na kintu? Accá, hé hísab óile nomaz córi goijjum de naki no gorí? Jihador hotá age hoiyé naki nomazor hotá age hoiyé? Rosulottú fusálde ebar kiyór hotá age hoiyé? Nomazor hotá age hoiyé. Hé hísabe nomaz age, nomaz. Zará mujahed, zará giyó, zará zaiba, zaráttun decor muhábbolla, Allaré dholla, jahannamoré dholla, kobororé dholla, zattú Allaré razi goittó mone hoó, age ki? Fañs wokto nomaz. استعينوا بالصبر والصلاة. Allah Kuranor mazé hoó de, tottú zodi hono modot lage, age dóijjo dór, ki dór? Sobor gor. Hono bondar hañsé, hono neta ketar hañsé muhtaj no ói. Hare buza, nomaz fori hare buza, nomaz fori hare buza. Añí modot gorim. Hé hísabe Allar modot kiyór bútore? استعينوا بالصبر والصلاة. Kiyór bútore? Nomazor bútore. Allar modot nomazor bútore. Aijja óite zará, onora beggúnottú Arkanor muhábbot asé né? Onorattú beggúnottú Arkanor muhábbot asé né? Allar loi wada goró de nomaz sóri no diba diya. Azan fúnile 10 minit olla mobail lok diyóre Allar loi wada né? Allah make bela, ín nomaz foitto mone diya. Há, beggúnottú uzu no, abar uzu doliyo fore, noliyo fore. Hoiddé no, aijja óite Allar loi wada gorí, fañs wokto nomaz, azan dile tuá no liyo, fañs wokto nomaz, ei loi diyum, Allah kobul gorí louk. Allahumma amin. Nombor 2, ma baba naformani no goríyum, ma asé, baba asé, noóile ekzon asé, noóile tinzon nai. Kintu bout huzur añárattú ma baf asé de ítara goríbo nai de ítara. Baf mar koborot ze guná no foóñse, hélla guná no goríbo, hélla guná mukto zibon. Baf mar koborot zodi cánti foóñse, tóile aijja óite guná no goríba, faribá to incállah. Nombor 3, jihador dhak maille bair ó. Wal jihadu fi sabilillah. Jihador dhak maille Allar rastat ki gora? Hozorote Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhu. Hozorote Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhu, Ibne Abbas. Siyar lar gun lade bad. Giya fi bisi dam. Hái. Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor zubane hoiyé, "Wa izastunfirtum fanfiru." Zettót mazé tuáñrare jihador moidanor mazé baire tohó dhak mare, ar ikká ikká no sas, hono netar hañsíyo no zas, fanfiru, baire. Kiyó? Hono mocuwara nai ar. Hono mocuwara nai. Hoó huzur, bouwe saito no de. Bouwore saito no dile mobail bondo gorí dur. Suza Islam. Bouwe saito no dile hotá ar gán fúnon né? Azara laiccé, añáre bouwe saito no de, manibo né? Manibo né? Azara loi hoiyé né, añáre bouwe no saito hoiyé, manibo né? Manibo né? Azara loi manibo? Fulic uddá no mane, Azara loi kittá manibo? Bouwe no saito hoile fulice manibo né? Tá Azara loi keéngorí manibo? Hé hísabe zodi Azaraile zodi no mane, Azaraile zodi no mane tóile, zeilla niki Azaraile bouwottu ejazot loibálla cómot nai, jihador dhak mailleyo ejazot loibálla ki nai? Cómot nai. Añí arekkán hotá hoi abar. Ar hotá gún onoráttu tita mikká laibo, olfo cómot fúni no fariba incállah. Háli no fúnile galali no goríba. Agottú ki hoódde fúno. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis, "Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'uluna an ra'iyatihi," aw kama qala an-nabiyyu alaihis salatu wassalam. Rosule formaiyé de, tuáñra beggín zimmadar, tuáñra beggín, añára zimmadar hare buzí diya? Alikinor zimmadar asé de? Batomulikor zimmadar asé de? RSO zimmadar asé de? ARS zimmadar asé de? Ín no né? Hare buzí zimmadar? Ziba hén madi, sén madi, ín zimmadar. Hén né? Rosule keén hoiyé de? "Ala kullukum ra'in." Kullukum mani? Fottí ekzon zimmadar. Fottí ekzon zimmadar. "Wa kullukum mas'uluna an ra'iyatihi." Fottí ekzonottú kiyamotor maçor mazé sual goríbo, zimmadari ada goijjós ki na? Zimmadari mani ki? Añárar zimma, Allah añárare ki loi di beçaiye? Allah añárare ki loi di beçaiye? Há? Zimmadari loi di beçaiye. Ki loi di beçaiye? Zimmadari loi di beçaiye. Ella ko tissue asé, onek kiyá lage. Zimmadari loi di beçaiye. Añárar zimmadari ki? Ekzon hoi faribo né? No mato ká? Fuain diyon. Hó na, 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 tará onikká diya. Zimmadari ki? Há? Zerfua biya don, fualla bou lon, biya gora. Biya gora. Racon, huzur, racon suron. Gesor sula suron. Ges suron, racon suron, sabon suron. Hín no zimmadari? No mato ká, kessú no hoó tuáñra. Maikiyo zala, tuáñra ke zala. Hín no zimmadari, zimmadari ki? Accá, koboror mazé Dhaka ere 20, 30, 40 alem asé, ennot alhamdulillah. Madarasar ustad, Sheikhul Hadis, tobligor murubbi, héndilla boro boro alem ól, mosjidor imam sáb, hefzohánar, aró digiri wala mastor, házaro bái ókkol ere asé, zin áttora házaro elomdar, tará asé. Itará eddurór mazé taráttu fusár goriba, koboror mazé zaile en hono hoibo né? Hé, tor faror gura hono aito ya. Huzur hoibo né? Onekke hoiyó na, beci dami ke uzur diye data hoto. Ó gorom ke uzur kana de. Uzur abar guccá nai, abar tuma asé. Ar beci din nai, guccá nai bad. Ekka uzur onora hoi din, tara galali gore de tala. Accá, bafe galali goijje, maye fira de hare? Bouwore. Hare? Mare firi fare ne? Guccá sala de hare de za? Ó bazi. Mare firi fare ne? Bafore firi fare ne? Fire de hare guri gari? Bouwore. Giya aiyó. Galali zun gorim, guccá gun hare salaitam ya. Tuáñra salai de guccá de uzur ore hoire fure fare na. Hei hisabe bái, galali gora haram, galali gora haram, jaiz nai. Hoódde uzur galali te goro ká? Goro, goro, mone hoilé ke galali goro tuáñra. E buttuluti, ar mar óite, bafor óite, ar óite, ehóno juab no di. Ehóno ek bosóre galali fúnite, in zodi buai sunai, longi uddá fori zabe tuáñrattú guccá. Keéngori juab no di? Biyadobi no cíki, hono ustadottún, tobligor somot di, eçé biyadobi no cíki.